24 tei 25 ni budget no twi norok de bob hai request, mane reaction tong sa, bob hai kebengmung tong aro. Budget hinkhai busuk jora twi phainai bisini bagwi rang boksajakha abo simiya. Budget wngkha thangnai bisio je department phano wngthun ba je program phano wngthun, abo jodi kaham choli tongkha hwnkhai abono taibo bahai khai multiply khlaiwi chini lukurokni hamkrai khainani. Second wngkha rang thousand crore, lakh crore, million, trillion phano kunodin rang je ei tamo hinnai adequate ba nangmani slai kwbang kun wngya. Ar chini Bharat hasteni, Tripura hasteni abo to chini nangmani aboni je ani tamo hinnai nangmani twi bini gana se thangya. Hingke abono bahai khe optimally, orthat ekdom logically khoros khaiwi chini lukurokni, chini hasteni hamkrai khainani. Aboni bagwi coordination, planning. Third wngkha je kuno kaisa bisio, kuno nukhung phano wngthun, kuno state phano wngthun, kuno municipality wngthun, ba kuno country phano wngthun, borok bisi kaisani samung bai bini total target achieve khaimaniya. Abo bwskangni 10 years, 15 years, 30 years ni bagwi je abo khaimano. Ei bini bagwi foundation abo khaio. Foundation create khaio. Abo wngkha se abono hinnai no comprehensive budget, total budget. Kintu oro je budget pass khaijak kha e BJP haphang, borokni amount bo kwrwi, orthat bini achieve khaimaya, tai direction bo kwrwi, aboni loge kuno transparency kwrwi, orthat durniti, jotto jaga durniti. Puila jodi ang rangni kok sakha hwnkhai, thangnai bisio bo borok boksing kha 27,000 crore. Hwnkhai bisi kaisa ulo o tini manwi khunwi bebak dam bario, inflation wngo. Abo normal. Hwnkhai automatically nwng thangnai bisini slai minimum 10%, tai aboni slai kwbang mankha to kaham no. Kintu taklai bisio bo 27,000 no. Abo phano se kanaiya, karon thangnai bisio 27,000 khlaikha, kintu borok realize khai mankha, orthat rang thum mankha 26,000. Taibo 1,000 borok thum manya revised budget o. Tabok je CAG auditor, mane ei general CAG, borokni je report tabok pending abo ei Public Account Committee o. Brishaketu Debbarma je committee ni chairman, o committee ni thani tabok onek amotwi khaiwi report, CAG report phaikha je kwbang kuk department ni 25%, 30%, 35% rang khoros khaimanya. Hingkhai taibo rang kom wngnai. Hingkhai nwng abo figure romkha hingkhai, rang romkha hingkhai ma hinnai, this government is non-performing government. Total failure. Second wngkha Tripura haste abo oro tang biti khai chanai borok bangkugo. Orthat ei tamo hinnai ei kheto khainai borok. Abono 65-70% borok. Hingkhe nini agriculture o nini investment judo simiya, agriculture planning ma wngnai. Bahai khe nwng bini rang ajinani scope khairinani. Bahai khe bini production barinani. Bahai khaiwi borokno taibo save khaiwi je aborok kheto khainairok bini phosol khai wngnai. Tripura hasteo sabo tong khai rubber khainai tongo, chini Tripura sarokbo kwbangma rubber producer wngkha. Tai kheto khainai kisa baksa tongo. Kintu borok sar hindi, bithi hindi, tai phalnani jaga bini dam mungsa manya. O budget o aboni kuno mention kwrwi. Second wngkha je kuno aborokno, lukurokno develop khainani wngkhe bini human resource no develop ma khainai wngkha education. Oro education chapter tamo swikha, higher education, madhyamik education, oro je kwbang kuk chini chwrairok orono tongo o level ono. Matro three lines. O tin line bisingo teacher ni kok kwrwi, training ni kok kwrwi, school ni kok kwrwi, post kwlai tongkha, fill up ni kok kwrwi. Higher education oro tin line swijak kha tamo je Aryabhatta University, Techno India University, Matarbari Private University. Abo to, abo je private university, rang bade oro kuno kichu wngya. Bini nok kwrwi, huk kwrwi, mungsa kwrwi, rang ridi borok certificate rinai. O certificate kuno i deso chakri manya. State ni je university chini age Bubagra kwcham Maharaja Bir Bikram University chini state ni own university. Ei je Central University jokhon tlang thangkha state hoite, chwng left front government tongphuru o Maharaja Bir Bikram University khlaikha. O university o kwtal kuno course kwrwi, professor kwrwi. Oro je course fee ICFAI University ni slai se kwbang. Twma wngnai state ni. Kwtal kuno college khaiya, college o teacher kwrwi, borok phaiwi dental college khlaikha, kuno faculty kwrwi. Orthat oro phano bini kuno naisingmani kwrwi. Fourth important wngkha nini employment. Government ni budget o borok mention khlaikha more than 32,000 vacancies available. Borok sao 33% bwrwirokni bai reserve. Kwcharo kwcharo kisa advertisement wngo, kintu recruitment wngya. Porikha wngo, result wngya. Kintu outsource khai phatarni chwrairokno use and throw khainani bagwi amtwi khai thokogo borok. Tai ST reserve wng, abo pass wngya. Boni ulo to borok kaisa khlaikha je good governance department, sushason. Sushason ni bumungwi lakh lakh khoroch khaiwi display board, flex, tarpore TV o, potrika o advertisement. Khe twma sushason tong Tripura hasteo? Nini budget o to bini kono reflection se kwrwi. Ebong PWD hindi, RD hindi, agriculture hindi, food hindi, je jaga thangdi, je ruling party ni kisu borok abono kasujak. Borokni oro syndicate. Je chwrairok ar chini Tiprasarok tor masing ma habiya o jagao. Hwnkhe tamo sushason abo? Tai law and order, jebhabe tabuk border o smuggling barikha, gaja abo barikha, atrocities barikha bwrwirokni upore. Abo borokni tinini reply tongo, Doctor Manik Sahani. Ang bonono sakha. Ebong finally, Ram Prasad Pal, Deputy Speaker, miyao khali kaisa Facebook o status rikha, "Jar beshi durniti, tar hoy unnoti." Ebong sobsheshe tader hobe binash. Hwnkhe abo keboni bumung saya. Hwnkhe Deputy Speaker hai borok jodi amtwi public domain o Facebook o ri tongo, abo state ni kok sakha. Ongwi ang sakha je na, nini budget pass ta wngthung, aboni bagwi ang kok silsaya. Ang debate o participate khaya. But there are loopholes. There are in every lines, in every aspects, in every segments, sign of this less of coordination, no direction, no planning. So that's why these issues has to be looked into, should be looked into by the Treasury bench, by the government, by the finance minister, that out of this meager amount, whatever, that maximum benefit to the people it can be rendered. Abono ani koimung je abo khai. Oro ang ADC ni kok sakha. Nwng oro tamo swikha? Panchayat ni department swikha. আমি সভাকে জানাতে, মানে, আমি খুশি হয়ে জানাচ্ছি। Oro jodi abo nukkhai jana, আমি সভাতে জানাচ্ছি, এই হাউসের পর, আগামী লোকসভা নির্বাচনের পর village committee vote হবে। Okay, village committee jodi vote ongya, oro jodi committee kwrwi, sabo oro beneficiary selection khai abo? BJP ni sanda phanda rok, bahai khe development wngnai? Tarpore ADC ni beton manya, ADC ni manthai rang manya. Kaje what kind of nini development? Nwng Jonojati Gaurav Divas khaio, nwng to jonojati no butharnani bai se khaio abo. That was the, what else, main highlights of my point.